ቦርሞሙት ሐረሞሙን ጅናሜ ቦርሞሙት ይላል። የዛሬ መሸነፋችሁ የነገ መሸነፋችሁ አይደለም። ሽንፈት የሰው ህይወት ሽንፈት ሞሙ ከጀትኩን ጅሬኝና ማረጅርት ነምኒ ማሊም ሞማ ወጀተን የሮጃ ቀባት እንደነጋፍ ሞሙ አከ ሰገለ ዋቀዮት አከ ክርስታቶ ኮቲ ጋፋ ጩቡት ኩፉድ ባጣላች ወርቅ ነው ለበፋ ነምኒ ክርስታቶ ኮታዬ ጋፋ ሞሙ የሮካ ብዙ የተን ከእግዚአብሔር ሐሳብ ሲወጣ ያደባው ገሰጋቦ ወደ ኋላ ባክስ ያረግ የሮሰደ ሞሙ እንሰደፋን ነምኒ ጋፋ ሞሙ ዋቀዮን ነገው ጋፋሪስ እግዚአብሔርን መስማስተው ይሸነፋል። አራተኛ ሰው ሲሸነፍ ክርስቲያን የክርስትና ሽንፈት ወካንሞ ሞሙ ክርስቲያና እንዱባ ትቢት ጋቦ ኦፍቱሉማ ከሰገሉ በትቢት ሲነፋ ይሸነፋል ወዘተ እጥፍ እርካዱበት ወርባቡ ገሩ ሐረሞሙን ቦርሞሙ እቲ ካንጆተዋንቱ ኮርገሩበት ወደ እስራኤል ጉቱማን ከላስ እንጀደ ዋቀዮ ወጅንተ እስራኤል ከንጀምቱ ከነ ዋቀዮ ያደ ጉዳረካ ወቴ ዱቤ ጉዳረካ ወቴ አቴ ጉዳረካ ወቴ ዋቀዮ ከፍለታ የተመረጠ ማለት ነው። እስራኤል ማለት የተመረጠች ለእግዚአብሔር ምርጥ የሆነች አንጋፋ የሆነች ዋቀዮ ዳፍ አንገበ ከንታቴ ፍለተምቱ ከንታቴ እስራኤል ጀቹ ወልባጋት አባ ሰበባ የከንታቴቹ የሰው ሁሉ ትውልድ የትውልድ አባት የሆነችው ማለት ነው። ኩታ መጨረ ሁሉ ከሳ ሁሉ ከሰም ባመጣ ኢያሱ በቆነጥርባ ለኮሰጃ አከጅራ የሙስ ኢያሱ ገዴ ኡፈተ ሳተርሳሴ ሳንዱቁ ከዋቀ ይወጥ ሐመገልግላት አደሳትን ጎምቢኖሜ እኒፍ ማንጉዶን እስራኤል ገደራ ከንከ አዋረ መጣት ፈተኒ ኦፍት በጫሰኒ ኢያሱ ከመቲ ማሎ የዋቀ የጎፍታ ሰበከልሞ ዱሩማዩ ማልም ዮርዳኖስ ከነ ጼስፍቴ harka warra omolota nu kennite nu balleessuudhaaf maaloo utuu yoodrosin gamatti habneerate yaa waaqayyo erga Israa'el diina isaatti dugdagate maalan jedhare kanaanonni warri biicha keessa jiraatan hundinuu kana hin dhaga'u nu naanna'aniin lafarraa xaanii nu balleessu egaati immoo ulfina maqaa keessa guddittaa jettee maal gootaree jireetu Iyyaasuun kaakuu waaqayyoof taabota waaqa irratti gombifamee iyyee boreedha fuula waaqni barbaade Iyyaasuun የላይ ንፉለ ዋቀረት ኢያሱ በእግዚአብሔር ፊት ወርቆ በእግዚአብሔር ፊት እንዱ በግንባሩ ወርቆ ተደፍቶ መሬት ላይ ፉለሳ ለፈት ገድጎ በመጋፋ የፉለ ዋቆት ምንድነው የገጠመው ማቱ ሰገጠመ አንደኛ የትናንትናው ሚርኮ ከለሳ አርካፉ ደም የትናንትናው ድል ከጁ ተወሰደ የትናንትናው ማንነት ከጁ ተወሰደ እኙማን ከለሳ ሀከሳራፉ ደም ሞይች ከለሳ ሀከሳራፉ ደም wanti arkasatu hundumtu arkafu dame Iyyasu kun hundumtu karaa nama tokkootiin irrage Akaay kan jedhamu nama maqaansa Akaay jedhamu Akaay nama jedhamu nama akkasiiti namni kun fuula waaqayyo irratti wanta waaqayyo jaallanne waan godheef Israa'elin keessa okkotee taa'ee guutummaa mana Israa'elin balleesse በእስራኤል ውስጥ ተደብቆ ኖሮ የእስራኤልን ቤት ሁሉ አጠፋ። ለምሳሌ አንድ ሰው ይወይድ እኮ namni tokko nu gidlaman fooli ajaa uffatee yoo dhufe as keessa gidduu kana yoo ta'e gubaa'ee guutummaadha kan fooliin ajaa በአንድ ሰው ምክንያት nama tokko irraa kan ka'e የትናንትና ምክንያት ተወሰነበት አንደኛ tokkofa iddoo aarsaa waaqayyo irratti hammeenya godhe lammaffaa waan waaqayyo diigeetu deebisee ijaare ሁለተኛ እግዚአብሔር የማይወደውን ነገር በመስዋዕት ላይ አረገ ሶስተኛ በእግዚአብሔር ፊት አመፀረ እስራኤል በሙሉ ኃጢአተኛ ሆነ የሚገርማችሁ አቤኔዘር የምትባል መጋላ አቤኔዘሪፍ ለመጀረምቱ አከስማ ኢያሱ አንደኛ ሳሙኤል ምዕራፍ 4 ተኮፋ ሳሙኤል በቆናፍ ወርብስተን አቤኔዘር ከጅረምቱ አከስማስ ኤፌክ ከጅረምቱ መጋላ ለመግዱት ለጉዳንቱ ታቦን ዋቀዮ ግዱ ሰንታይ ኢቱጅሩ ጋበሳን ያከብረን ታቦት ለማንም ፍልስጤም ፈተን ፍልስጤማው ወሰዱ እንደኔ ገገራት ከናፊ እስራኤል ገሩ ዋንተራወቴ በለ ፈሙራጁ ሱቡይ ነው ጀተን ጎሳ ይሁዳ ከሳ ካን አካን ኢልመከረን አካካዩን ዩዘቢት አባባዩን ዘራይ ዋንተራወቴ በለ ፈሙራቱ ዋን ፍለቴ ከምሲ ዋቀዩ እስራኤል ቦበይታ
jira Israa'el keessa rakkaana midheen beeku akka jedhaniin yaaduma Waaqayyo Iyyaasuun waasittimna maanni elaa jarri kun muraasa waan ta'eef yoo dhattee lolte himmoota waan ta'eef loltuu amma kana fuutee naqi jedhan saboota Iyyaasuun isaanii wajjin walii gale warri dhaqanis hin mooman warri dhaqanis hin du'an namni achi deemuu hin jiru du'a duwwaa ta'e safarri du'aan guute waajjirri mootummaa du'aan guute gandi keessi du'aan guute waddaan du'aan guute kun hundumtuu Waaqayyo eekamsarraa kan ka'e Iyyaasuun gombifamee gaafa inni ba'u Waaqayyo hin dhufeef akka jedhan Iyyaasuun maagadi gombifamtee boossaa ka'i ol jedhu mataa kee ol qaban har'a mo'icha sii ta'a jedha har'a keessa ol kaasa maqaa gooftaatiin ganama har'aa ergaan sii qaba har'a mo'amuun kee bor mo'amuu miti ameen jettaadha mee naajira har'a mo'amuun koo jedha Ameerikaa bor mo'amuu koo miti dha ameen naajiin yammii garmaachuu akka isaatiin gombifamee gaafa inni bu'u Waaqayyo hin dhufeen akka Iyyaasuu abeet ol jedhee Waaqayyo ol ka'iidha ol ka'ii Waaqayyo moo'idha moo'ii Waaqayyo darbiidha darbii Waaqayyo olaantummaa argadudha olaantummaan Waaqayyo darbiiti hangafa ta'idha ganama har'a nama mo'amee jira warra mo'ameef abdii jira hin mo'amte moota har'a mo'amte bor hin moota har'a keessa akkaasa akka jedhaatiin har'a mo'amuun koo jedhame bor moo'uu naaf ta'a jedhame